Apni khan moi ke civil hospital te thaka time te, admit hua time pra apni khan eman moi ke madad kuri kena, moi hospital te bi 11 days nishina bohi kena saise. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, apuni khan tu thumbnail pra sai kena gusise. To asol tu etu brother laga nam tu Subojoi Reang na. Subojoi Reang koi kena ase. Tai tu Assam te kiba nam koi thakise. Bolong Fair, etu laga Assam te na, tate missionary kam kuri thake. To tai bishi gao bimar hoi kena, gastric ulcer hoi kena, plus tai laga intestine nari te gao ulai ase enika na. Ena hoina moi tai la video banai dise, moi laga previous video te apuni khan sabo paribo. To enika hoi kena donation apuni khan pra etia etu loi kena ahise, ena hoina yate civil hospital te. Kile poisa bishi kiba hua nai na. To civil hospital te olop din thakise. Ena hoina kun bi khandan khan bi yate nai. To maiki duijon pra eni bhat sat khan bi banai di kena tai karne gila bhat khan banai di kena enika tai ke sai thakise. Aro poisa khotom hoi jaise, etu karne tai tu jai jaise. To enika ase, tai this time tu treatment nohoi kena prayer center te jabo enika plan kuri ase na. Hoile bi up down kuribole bi, ki ki kuribole bi, sob poisa laga kam ase tu na. Etu karne tai pra moi tai ke koise ki, "Eh brother, ekjon apuni laga bimar tu moi buji di ase, hoile bi ekjon manu pra iman bar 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 update dile bi manu bi alchi lagi jai na. Etu karne eni nokuribo naki," enika bi koise moi bi, hoile bi tai eni apuni khan ke request kuribi koa karne etu video banai di ase ki last, this time last tai ke olop help kuribi enika na. Tai prayer center te jai kena ahibo para laga tak hoile bi, kile Assam pra ahibo, yate pra tai etu kiba te hudi kena ase koise etu, moi pahori jaise hoile bi etu Chimnyu phane ase koise. To tate jabole ase enika moi ke koi thakise. To chalo eni viewers khan, moi la family members khan pra apuni ke help kurise koile tu enika jabi koi kena moi tai duijon kotha kurise. Aro GPay number tu tai laga di kena ase. Poila tu tai laga GPay kiba problem hoi kena thakise. Etu karne moi laga dise, hoile bi kiman amount hoise, nohole bi ki ki hoise etu moi laga video pura back side te apuni khan check kuribo paribo. Sob details tu ase. Etu karne this time tu tai laga account number hi moi enika description te di kena ase. Etu karne apuni khan morom kuri kena tai ke enika healing prayer home na, prayer center te tai ekdam bisas ase, tate jaise koile tai bhal hoi jabo koi kena na. Etu karne enika tai ke help kuribi koi kena request kuri ase. To tai pra olop clip banai kena moi ke pathai kena ase, etu sai lobi. Aro video tu tate pra hi end kuri lobi de etu. Bye bye. Sobse aage ama baba, didi, dada, apni khan moi ke nijor la bacha nishina moi ke modot kora karne bishi apni khan ke thanks janai di ase. Apni khan moi ke civil hospital te thaka time te, admit hua time pra apni khan eman moi ke modot kuri kena moi hospital te bi 11 days nishina bohi kena saise. Apni khan la modot pra, apni khan la poisa, apni khan nakhai kena moi ke nijor la bacha nishina morom kora pra he moi treatment tu kura tu kurise. Hoile bi moi la bemar he etia bi bhal hua nai. Pet tu bishi bikhai, jule, aro latrine bi khun khan ulai, mucus enika ulai thake. Eku khabo napare, etia toh berabo napare, enika hoi jaise. Etu karne moi apni khan logote ahise, ama baba, didi, dada khan, moi ke morom pra, Isor la nam pra modot kuri dibi koi kena moi etu Nazareth Prayer Healing Center te jabole mon ase. Kile koile tate eman manu khan cancer khan bi bhal hoi ase, etu dikhi kena moi bi jai kena bhal hobole mon ase. Bishi dukh pai kena ase. Apni khan moi ke morom kuri kena tate jabole rasta khuli dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Thank you.